там нам хочет прислать триллион рублей якобы на восстановление экономики. Пускай он вот, начиная от Волгограда до, до, до Новокузнецка, все деревни у них затоплены, дома все разрушены, как будто только вчера прошла там отечественная война. Пускай он эти деньги своим пенсионерам пошлет. накормит их, которые у них умирают на каждом шагу. А нам не надо, наша экономика пускай разрушена. Мы все равно находим выход из положения. У нас в каждой семье шьют даже десятилетние девочки. Шьют, и мы одеваем всю эту Россию, ездим им платье везем, юбки везем. Мы никогда в жизни не будем голодать. Нам, не наоборот, им, им везем, мы дешево им везем. Три раза дешевле, чем где-либо везем им. А, самое. Пускай он... Здесь у нас в Грозном остались Одни их не коллеги, нам и то их жалко, мы их и то их. 20, 20 лет я живу в даже больше 20 лет. Кусок хлеба, у меня подруга чеченка, мы кусок хлеба с ней делим. У нее горе, я к ней беру. У меня горе, я к ней беру. Мы не различаем, я русская, она чеченка. Я не знаю, что нужно вот этим провокациям. Они эти, по телевизору передают, что русских детей в заложники берут, выбрасывают через окна. Это неправда. Я по-русская полковная епин. Я и скажу тебе одно слово. Но, а, а, если, когда тебе голосовало, все наши чечены заставляли тебе голосовать. И я тоже, моя 11 душ детей есть, я их все заставляла тебе голосовать. Я не знаю, почему они так тебя подняли. Я думал, ты хороший человек. Да. Я хотел тоже, все тебя голосовала. Вот так я ходила к тебе голосовать, портила, я тоже. Я 35 года, у меня 11 душ детей есть, 19 внуков есть. Я Казахстан видал, я тебя хороший, ничего не видал. Что ты меня хочешь еще видать, заставить? Что, тебе мало, что ли? Все бы я сказала бы не ищите злата на этом свете. Не ищите Ельцам злата на этом свете. Ищите злата на том свете, как в вашей Библии сказано. Почему молчат ваши все, которые в церкви сидят? Чем они занимаются, когда ваши дети на глазах гибнут? Нам их жалко, у меня четверо братьев. Все они на улицу. Но, не дай Бог, ноготь моего брата упадет. Я тебя из под гроба своего достану. Я хочу обратиться к Ельцину и Грачеву. Грачев, Ельцин, мы войны никогда не хотели. Мы 300 лет не можем выйти с ваших ног. Пожалуйста, вам не стыдно присылать сюда 18-летних ваших солдатов? У нас дети есть, и ваши прислали сюда. У нас нет русских степен и другой нации. Мы вместе дружно живем. Мы кусок хлеба вместе делим. Вы присылаете и наших убивать, и ваших убивать. Зачем это кровопролитие вам нужна? Пожалуйста, забирайте своих солдатов. Мы не хотим у них, чтобы кровь пролилась, и наших, чтобы пролилась. Мы всегда дружно жили и дружно живем. Хоть у нас если вы своих солдатов не заберете, у нас старики, молодые, женщины, дети и все последнего, до последнего капли крови отдадут. Пожалуйста, мы вас просим прекратить войну. По-хорошему мы не можем жить. А вы постоянно... Постоянно нашу сетню. Почему везде мусульманов убивают? Почему везде Россия, Россия убивает всех мусульманских народов? Неужели мы хуже других наций? Мы хотим свою независимость, свою славу, свою сетню. Мы не отдадим свою сетню. Аллах акбар, Аллах акбар, Аллах акбар. Чітку однозначну позицію щодо подій у Чечні висловили депутати Верховної Ради України від Конгресу українських націоналістів, члени міжпарламентської групи Україна Чечня у їхньому зверненні до народів світу, зокрема, наголошується: звертаємось до усіх людей доброї волі, кому дорогі ідеали свободи і незалежності, природнього права нації на самовизначення, надати всю можливу допомогу справедливій визвольній боротьбі Чечні. До речі, щодо позиції заходу стосовно російсько-чеченського конфлікту, то вона останнім часом стає дедалі жорсткішою. А стосовно України, то демократичні сили засуджують імперську політику Москви. Наприклад, демократичне об'єднання Україна проти підписання Україною договору про дружбу і співробітництво з Росією, як відомо, створено міжпарламентську комісію з прав людини в зоні російсько чеченського конфлікту. Слово її голові – народному депутату України Юрію Оробцю. Я депутат Верховної Ради. Одночасно, я голова міжпарламентської комісії з прав людини в зоні російсько-чеченського конфлікту. силу обставин я маю контакти з представниками. Дудаєва в Україні, зокрема з Русланом Бадаєвим. Я мав можливість отримувати пряму інформацію з перших уст, що діється в Чечні. Це йде страшна бойня, втягнуті всі сили чеченської, чеченського народу. Воюють хлопчаки від 14 і до глибоких старших. Ті бої, що відбувалися, це вони війдуть в історію цієї битви. Це, мабуть, найбільша битва на Кавказі. Ті танки знищували хлопчаки, ганялися за ними на Жигулях і закидували їх пляшками з горючою сумішю. Я знаю, що 15 молодих хлопців обв'язалися гранатами і кинулися під гусениці танків і взірвалися разом з ними. Я знаю, що морги. В Осетії, північній Осетії, забиті трупами, мерзлими трупами російських солдат. Я знаю, що десятками днів трупи лежать на вулицях Грозного, на зверненні чеченської сторони, що треба поховати цих і чеченці взяли б на себе. Таку місію поховати, про це говорили старші люди, старці, в декілька населених пунктах, такі делегації старців були розстріляні військовими.